Dongka muka marong sopi along ta bor pani Honda showroom akimi kangpu. Dongka muka malong kesam karbia khai anok be thong teron mate thong nok be akumlin kapang thir. Nijang karbeng long hamren along BJP Sarkar State Bank LIC atangka gotom adani aphan kipiap tak hamren SBI athengno kache songpot. Karbeng long autonomous council pen sang tiki for machine pen for long lepo aron pirat apita DFO atum sai ceklem kle. Dongka muka marong sopi along ta bor pani Honda showroom akimi kangpu. Pini thereponi phai kebani dongka muka marong sopi towar krong phli along dangni amotor showroom akimi ingku potanglo. Kangpu panajai mek along ward commissioner jitu terang jetong don pen jitu terang arideng pen silabang so bor pani Honda showroom akimi ingpu pon. Lapen akulat kibi ahem pu ahin pen herang ketheng no isi kachuning report lake komat ne jong si computer keber kethek abang pu abang pi so pinso inut so arlo so inut nangji jong si do polotang te labang so showroom along falsai mate choka marasai dipon lang lapen pothon isi awarsai kemi lake ladak bike akimi lapen aban kelar awarsai stame diponji toka muka pen humsan bere po kabide news senior citizen satum tame niliphan ang support don piglo dong kamukam arat atum tame niliphan lapuson ang hek ladak kipikok bang lisen ku siniliphan nililason ang hek sinili chelong lase berta pachat hal media ko te teman nili akhiro pipiglo atheno hoden ge media pen pite hanata ilitum che charge aposi nang litum aphan tame nili long lapan nalitum nang che kroidun mana che dondun nang support dun pot nalitum ta suri ka dom kilo nasi ini cugedam tang taring ko ay Desember achiklo nili boithalang solong kami iku ponlo nasi hala dakta dili he nupik la pugali ilitum karbenglong ke ilitum ahawar leke thipik pugali same asabet adim pusita jitu kapre adim pen langdam lo pangbaram lo pultang te henu e ason su dili che thekdam lo lason matha sin nili dak dong kamukam tahun arlos tame me ponsenji punili ning thelo lapen dak labangso hawar labangso dongkamukam tahun hawar long ketu korte ingji lapen rat tum tame niliphan ansuse ning nang rungdun lo lasi choropig lo ladak hawar tumanta lapen nilitum long facilities laposondo aban pen chemical art to exchange company exchange nangli jada garile nilitum long Honda vek nang ipukali RC bang okay nang po lapen ajar company agar nil tumlong banta chok hala so gari ladak juma nang ko exchange bilu kan malang po lalu putang te ako nang liphan ladak pen ako nil tum loan sanction po labang so tang ka jong si labang so gari yong sa bilu suring ko thongkep long lok ulo tang te nang li sikai si pen nang li jepen pinang nilo dak pen mas nil tum ako loan sanction po finance available do lapen ako dung thu pa chini thu bangke nil ladak staff nang igelang staff bangke akanang sok staff la person si kenangji company rule person ma follow dun teknangji respect pi teknangji lapen customer tum phan sami aning pangsam teknangji lapen aku ladak tulang computer hexer bangpu ba bang pinili nut akenang sok lasi staff bang kenon kenangji bek kenili pinso inut sorlo inut person sinili bahini staff nang gilang lasi hala bangso staff yung sinili dak local atung pen nang litum yung sinili panang pi putang de nili joy mucot pupusi nili ning thedam lo lapen lanchon Allah Dongka muka malong kesam karbia khai anok be thong teron mate thong nok be akumlin kapang thir. Pini thereponi phai kemane ada por phai circuit pen dongka muka malong kesom tang karbia khai anok be thong teron akumlin kapang thira sai kedeng bangso kapang thir along karbi khong khari amai phune warchon rong hang don mai phulong sing be tin re bang avijit rong hang pachita ka bang phu dunam teron terang si labang so kapang thira sai tek pon karbia khai long nok be polotang teka chathang klong thong nok be ta inot lo karbia khai apur ki molong alang karbi aham phang karbia khai apan kaching hon pik anok be po minong labang so anok be akumlin kepang thira sai kedeng pon thek ajok alang le tuma phans tame akero pinangji lason se pini karbi hong hare amai pen che patir pi pon se dongka muka malong kesom thip ke pathir tang thong nok be made thong terona akumlin kepang thira lapen pindeng kimi he hui kepang chingthang pon pir the long le kang do ka hot karbi atum nok be tovik mate lason si phu
thong teron laki hakko pirthe longle kangdok ahut ilikar bia sofan nangkerai anokbe angbok thong teron ta inutlo pirthe longle kangtang ahut stame kadokabe karbia tumta puthong teron aphat nokbe posi chinipon lason sinon pirthe longle kangtang ahut abangke along arong supi along stame ilikar bia tum anokbe akumlin pangnipon dongka muka malong ta thong nokbe akumlin kapang nipon nasi karbi honghari amai atum kedamtang aningkan thong teron akumlin aphan ape ari banote sele ponbom lasose pini surini rai kore ke tham aningkan stame dongka mukam angkang karbi honghari amai atum pen thong teron akumlin aphan pakthir pon pen ape ari sele pon labang soka sele hut karbi honghari aron pen horbong pen anam pujir pen si kapakthir dongka muka pen humsun bere po de news amase tenta cengang sinor ke hangap pena corona pena ter sano to Nijang Karbeng long hamran long BJP Sarkar State Bank LIC atangka gotom adani aphan kipiap tak hamren SBI athengno kache songpot Nijang Karbeng District Headquarter hamren State Bank of India hamren branch along Nijang Karbeng District Congress Committee pen jepater pipon si rong arat atum State Bank of India long tangka kachu birti lapen life insurance atangka pendang lok bank along methang atangka kendam longli lapuson apor akut District Congress Committee atum kache songpon non kedabom ratchari asong BJP Sarkar atum godom adani aphan si kidukena arat abe kachu tham atangka bale kachu birti atangka kupia ponchi command business claim iji along kipidon nako utan tax mate abare EFC teron kachu ponta pado lapuson kidukena arat aso atum kachu birti pon atangka ke command business claim iji along kipidon ji ka mate asai machi abe lapen aso asai non mat inton pontek nang jong se inton pon pe tikke kaje inton pon pe posit harap ya sini ke hai bang ke lage theklo lo non BJP tum aning la worker tum aning chibilo bil pi thekhe alang tum hang julo mane mane longli bondho ko jipi kobi chi jor chai no chi jor non jo halo sel hair bro bro si poisa keram apu bage bat bom lo sik bom lo jogji lo non yu la sono hala tum aning si chibilo bostu ador ko so thelong lo tum ha non gas ador tum pe suri lo 50 toka phoke bador pe badere lo kerosene puno kerosene bage sero son si mande pene technology pina lo non bad baki dali puno furu yate puno ha kene la ke puno la ki to jang thu puno kwana dor ke so muni tum aning dulu sa ninje je mo kipi hut bangke larnang podei pusi bang bolasi congress ke no phonge da haipo aru article 244 eta implement propositionally ekdom ning thepiglo lagi aru nang tum ta na chedom media tum da nitum ahut bene nang nitum hanta kunang rung no nang tum ben kali te tum ta paprang ne tatpo dei Karbeng long autonomous council pen sang tiki for mesin pen for long lepo aron pirat apita DFO atum sai ceklem kle kedam tangan kan pen Karbeng autonomous council pen isi aron pangdak pondo athe sang tiki for atum mesin pen ki for I ajok langroi langjeng kana hok lang kawe pen chenglok langroi akung kangrai thek ponlok bangsa jok sang tiki for akhut mesin pen ki for long ledet ji afan hukum bi pondo mona pini arni anta northern range phonglok pet kepar lo hatipura pu non anta mesin pensi sangti phur pon bom lang mate ington pon pelang si thek pon lok Karbeng autonomous council pen hukum pidat apita alang letum korekri Karbeng autonomous council pen kelang ro pateng Karbeng autonomous council ke pathik aron ateng ke claim kledet mate dak DFO ta isi kache jok nun doma puta jong pon meme ate DFO pen hukum ki pipen ajok si mesin pen ki phur ington pon pedat lo puta elitum jong pon meme lang hin pen Rahul Teron lapen polong komaji pen jersong sing na report Karbeng Daily News